Aprofethe kutata uthamba, utata uthamba aprofethe kuwe, umtshele uthi thamba namhlanje uyawela, athi yena somkhenze namhlanje uyawela. Umtshele uthi namhlanje xa uyawela, nawe umtshele uthi namhlanje tata uqonda uyawela. Umtshele ungathuli, umtshele ndifuna namhlanje uexchange amagama. Profeta, profeta, profeta. Yes, siyawela, siwela phambi kweentshaba zethu, siyawela, siwela phambi kwabalandezeli bami, siyawela, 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 siyawela. Siyawela, ahlahlalapha, siyawela, asijike. Ndifuna ikholwa, mama usidam elinenkani, ndifuna umama nesibindi othi ndithakatheni namhlanje, kodwa ndiza kubona ndifasa ndibeka phambili, othi ndihlebeni namhlanje, andizothafa, ndiyaqhubeka, ndiyawela. Jonga, ngeke ifuture yakho ixhomekeke kwiintshaba zakho, never. Zingathetha iintshaba zakho zithi simgadile, uzothi xa ifika phaa iphela indlela yakhe, zirayithi masithethe, kodwa namhlanje noThixo uthethile. Hayi bazalwane, hayi bazalwane, hayi bazalwane, hayi bazalwane, noThixo uthathile. We are crossing over. Siyolanda imali yethu ngaphesheya, siyolanda impilo yethu ngaphesheya, siyolanda ubomi babantwana bethu ngaphesheya, siyolanda.